إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Kin falle kin darsu tampilleero karagandi ɲaayi. Taabin kottu ɲullande katto kaŋ ne ga ni المقدمة العزية لأبي الحسن علي المالكي الشاذلي رحمه الله. Faslu be gari ullu hancallen xibaarendi, nda tahiyatul masjidin xibaaren ŋa. Magarini sunkason cikken xibaaren ŋa. Das mo sigino ɲaya. Ha? والصلاة قبل الظهر, yan kawatuno ɲaya. Bismillah. Naam. Nahilan callen kayi, والصلاة قبل الظهر. Nahilan callen ŋa, yerro salli hanan billa ga sallini, وبعده, ma salli hanan callen palle, nahila be gan kawa ɲana. وقبل العصر, lagancaran billa ga salli, nahila be gan kawa ɲana. وبعد المغرب, huturon palle, nahila be gan kawa ɲana. والعشاء, ado sabu ho. وليس في ذلك تحديد, nanti jaati kutunten ta kendi. بل يصلي ما تيسر له, tanna foɲa sallin ta kebe ga newo an maxa. الحقيقة, ke kundu korosinde ŋa ro ke batte ŋa, فيه نظر. Bo ni sallen ŋa, yerro salli hanan billa ga sallini. Sunna be ga no, kenni arakannu naxati. Alla way arakannu filli sallini. Xa gella ŋa na munda anna sunnatu muakkada ke kita faren ga ti benda lajimi 12 sallen ŋa. Wurondo kiye, i wa ka tagana anda aljanna. Hadise ŋari na hinu benu iri ga ken noxo, ken ni salli hanan billa ga sallini arakannu naxati. Salli hanan calli halle arakannu filli. Hadisun caha, salli hanan billa ga sallini arakannu naxati. Aro salli hanan callen palle arakannu naxati. Lagancaran billa ga sallini xa gadi arakannu filli. Imam al-Albani yo a ken ga do be jitan nanti arakannu ku naxati. Aya hadisen na gol ɲam moxon kamma. Lagancaran billa ga sallina hilandi man mi arakannu naxati. Wuturon calli halle arakannu filli. Saxon calli halle, an ga na muna sunnatu muakkada ke kita arakannu filli. O dangi fajiri ŋa arakannun pilliya. Satan arakan 12 kita kudon na lajimi kunga manna ka ta kanti kita aljanna, woni riga mu woni hay. Fajirin cunna ŋa arakannun pilli. Salli hanan billa ga salli arakannun naxati, a ɲa tummu. Salli hanan calli halle arakannun pilli, a ɲa segu. Wuturo calli halle arakannun pilli, a ɲa mani me, a ɲa tammu. Saxo calli halle arakannun pilli, a ɲa 12. Ko wani sunnatu muakkada be, i be gana lajimiya, kaga tagene anda ŋani aljanna, ti annabi ɲimmen digamen ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xa atharu nulli nangiri sayban jati gabu i Albani ga di sahandi sahih, silsila daifa ke noxondiya. Ibn Mas'ud atharu ŋa no ŋani, Ummu Aisha atharu ŋa no ŋaniya. Aro kuntananu nanti be gana arakannu naxati salli sawhon callen palle. O ga ma mungu Ibn Mas'ud hadisen li atharu ɲani, atharu ɲani. Nanti an ga ma fate wari naxa. Ana an ga ma salamu alaikum i naxa. Arakannu ku naxati su bisi me. Arawa ɲaana na tahiya. Ti hillo ŋa na wasa salamu ŋa na giri na hillo tana salli. Arawa ɲaana na wasa tahiya na imme. Na hil naxatu ke su bexi me ya. Nanti a ga xo an ga da ku ŋa arakannu naxati salli Laylatul Qadr wuro ɲati. Awa ɲaana da baraje i xo i naxati me salle Laylatul Qadr. Imam al-Albani ya ga da ku asar riti, Ya'ti lahu hukmu rafa', a ga go faare ɲagali ko. Bo i ni kusi hano ta ko ni ti hakkile. Ke hara gana kan ta fuqaha no maga iri gande no nanti sunnatu muakkada. Sere men xa goto ni duma ga, an na nahile sago callen palle, sago honcunna, an na rakka naxati salli, ni bisime. Bo i na barajiyan xoro ni kiya ga go an ga ra kun rakka naxati salli Laylatul Qadr, wuro ɲaadiya. Hadisa be ga ku tindano na ku sembendi Ibn Abbas ga konno. Hadisa ke Bukhari, faare ŋa sallallahu alaihi wasallam nanti sago calli halle, a da gi kandi, a da rakka naxati salli, ken palle a saga xenxe, ken palle a da giri katta wuro nahila. Ken kondu, mi soxo i ŋa tuwano naxa, yelli ken ni fajiri ke, sago ke a rakka naxati nahila ke yani ba. Sago palle sunna yere ku ŋa rakka naxati ba, ma faare nda ho salli wuro nahila nda gari kutten calli. Tuwano mi soxo i ŋa kendi. Xa ŋa na kendi ku asaru banu siti mey. Awa tintono a na ɲite nanti i na gelli sago ho palle a rakka naxati yayi. Ken ɲime no ŋaniya. Wa sajdatu tilawati. Kuriyanan xaranŋen sujudiye. Lil qari'i, xaranŋa nan dangani. Wa qasidil istima'i, a do sere be ga da Kuriyanan xaranŋe ke terenkandiyan xere-xere. To anu ku, masha Allah. Na koy nanti sere be danginten ga da Kuriyanan mugu ti i do i kundu ŋa ta. Digamen ta do ke ŋa sujudi piya. Ke be ga da wota ŋa ne ma nanti dugunda xaranŋa nan terinka. A do xaranŋa na nanti sujudi na do kuɲa batten ŋa. Qala shartun ruway cross ne ŋa di batten ŋa. In kana al qari'u, nanti gella ga na i Kuriyanan xaranŋa na ke ga na ɲi salihan lil imamati. A sire ŋa ni almama ku danganiya. Bi an kana dhakaran, a na ɲi yigo ɲa, yigo yaxare ga heti. Balighan, a maxa ɲi bala hintantaŋey. Mutawaddi'an, a maxa ɲi salli jirage yemmen tanaŋa. A ɲi ga gadi ghayra qasidi istima'an nasi husna qira'atihi. A kaman nan maxa wuta xanne maxa ga nanti wa suron terenkandini i ke xaran moxo sire ke. Wona kaya nanti i xalliŋe ke. An da wari ken bire a ga ra ku sartunu beru a yan o de fahamu kendi. A wa ŋa na sujudi do seren batte. An ga na ɲaxe do Kuriyanan xaranŋa na be xaranŋe ŋa nanti a kiɲe sujudi diga ŋa nugon kan sujudi. O wana ɲangara wuta xanne ma nanta na kamantere. Ke sahante ɲa. An danginte ga na Kuriyanan mugu i ga xaranŋa sujudi digira. An kidun ta kendi hontan kenŋa. Xa an ga na i sere be terenkana, a ga na ken sujudi dingira ŋa, an ga na sujudi, a ga na sujudi, an kan xaw an nan sujudi. Xa nan ta kam an nan ɲi a ga ra wa sirono almama wu dangani ke sahante heti. Awo sere be ga ma siro ɲa almamiya, an ga na gi mo hari ken Kuriyanan xaranŋe ŋa, sujudi dingira ŋa, sujudi yenta ŋa hani. Gara sarti ga ɲa, ɲa yigo ɲayi, a ɲa yigo bara hinten xayi, a ɲa salli jiragante ɲa gadi. Bal har an ke ɲube ga salli jira, an ke ɲube ga sujudni. Xaranŋe sujudiye senoye mala jimi da batten ŋa. A ma sugule salli jiɲɲa ŋa. A ma sugule salli jiɲɲa ŋa. Sakati ke be ga sujudni da batten ŋa. Na mo na tunu kam mo nanti karsa. A dan ke xan liŋe do ke xaran moxo sire kundu. A da wuta xanne maxa soro ɲani terenka, mama wuta xanne maxa soro ni terenka, o ranta ken tunu. Ra fahamu. Ken bire. Hikima wa bakko maxa yere xunne. A ga ti, a kaman nan ɲi, a ga wuta xanne wananti na xuri a na ke terenka. A ra Albani fatuwance do maxa digamen noxondiya. Sere be ga na ɲi bitigin noxon nan ga Kuriyanan lona di soro ga terenkana. Yalli wajibi ɲani soro ku i na Kuriyana ke terenka ba? Allah ti i ga na Kuriyana terenkana, i ga na Kuriyana xaranŋa. Fastami'u lahu, xa ra terenka, wa ansitu, xa n kuru, la'allakum turhamun. Ken wajibi ɲa yi. Kuriyanan xaranŋe, a ga na ɲi xaranŋe wajibi ɲa nan terenke, Allah digan xanne ɲa yi, o na daro, o n kuru, o na terenka. Ken wajibi ɲa yi. O na ke dabari. Sasa saxandi ga ta an kenda Kuriyana lo tepun noxondi. Yogo no a kallo ngoran cangana, yogo no a me kana, yogo a kitiran xatanga, yogo a tremendini, ya Kuriyana wa xaro ti me daga na haran ke ɲime kilun ta dai. Junubu ɲani ma baraje ɲani? Albani wuti junubu ɲani. Bal ku benu ga dangini kundi ga nta Kuriyana ke terenkana, i gi xibaru ku i daga na, i ga n xawa junubu be kita ti Kuriyana terenka, bala ŋa junubu na ɲani. Bo i na ɲandi force tammugundi Kuriyana. A wo kaŋ i na ce nga wo misi kulu laasabu kande kuubi yaŋ kundu, wo ga te punkasa din koroŋ, i ga kuru yaŋ ga xaaru no. Sohõ no ŋi sohõ ra no ŋa, you know, saxa, gumu ŋi saxa nda gayo ŋa kala ngoro nca, kura lenta ŋa no ŋi kacca no ŋa, kura yaŋ wa xaaru taŋ. You know, hari kuubi yaŋ ga miskin terin kana, i yonkin ŋo ga di ni. Inta kasat liŋe loro na ga xaaru no kundu ŋa daga, nan ni ɲine ga ta ŋo ni ga terin kana. Yogo na gambare ke terin kana, na kuri na terin kana, ni suha mi ga wu ma kempe. Kaŋ mo ga ni kaman xoorendi ga kande nga xaaru ti me daga na siren tara terin kana misi dun noxondi ya. Gelli kana lilo ŋa na soro ŋolli. Ano, haba kama dun noxondi. Bala haka to. Na haqiqa a maɲa, kuri ana nuku, misidu ku no gondi, laspika nuku kama ga xaaru ti mere, kenni Alla rogonde ɲayi, Alla digan kande rogonde ɲayi, daronde heti, bidiya ɲaani, asre heti. Kunna ŋare, an misiden, an bitigin noxondi, maxa furan kasira ga plein ma, an moton noxondi. Kuri ana gana i plein ti xa kuro na terinka kenga hanna maxa plein. Kuri ana gana i hene an moton noxondi. Tasun kuru ana terenka. Kenga xawa junubi ni. Junubon kita. Kenga he an na kari, ana jokina kama sala. Alla digan kannen nan dara an kallangunta an ɲi sankini ti me kundu ŋa serenta terenkana. Wala ken fahamu. Wala keri do, sere be gana kuri ana kemugu, an na daro an na terenka, an na wuta kande mana an na terenka ga, sujudi dingira ŋana an na sujudi kembire. A ti kembire, wa iddatu sajadati, sujudi dingiranu ku iri ga yaŋ, allati yusjadu laha, dingiranu ku beeru suru ŋa sujudi ni ken dangani, kuni ana ke xaraŋen noxondi, 11 sajadatan, nanti sujudi dingiranu 11 yani. Wa hiya, kun dingiranu 11 kundu, ma ada allati fi najm. A ganta kebe ga surat Najmi noxondi. Maligan ko maxa sujudi dingira heti ken. Kora fam. Wal inshiqaqi. Iza sama'u inshaqqat. Ken ɲa de. Suratul Inshiqaq ga lenka, ken xa taxenta di. Wal qalami. Suratul Qalami ga lenta di. Wa thaniyatil Hajji, Suratul Hajj, a sujudi dingira hillandin xa ken xa taxenta di. Ŋa sujudi dingira no hilliyana Suratul Hajj noxondi ya. Wa thaniyatil Hajj, a da Suratul Hajj, sujudi dingira hillandi. Wala haqiqatan, o daga ɲi, Ibn Baz rahimahullah, a watini Alqur'ana sujudi dingira no 15. Maligan gom pagati 11. Sheikh Muqbil rahimahullah, a do Imam al-Albaniyu, wona sembe Albani digan kannu kuyi. Sujudi dingira no benu hin konne ngari, Qur'ana wona 15, Amr ibn al-As la kamin de ɲanay. Ɲana noxondiya. Nanti sujudi dingira 15 na Qur'ana ke noxondiya. Ala dingiranu dantanto ko a noxondiya. Ken hadise kundu, aya nda ko na Suratul Hajj, sujudi dingira hillandi ke ga ko. Imam al-Albani ga na hadise ke lampundi, ti laxamindano hilli wa noxondi, majhulani. Sorowani i tuyinte heti ti hadise laxamindey. Mana majhul ɲani soronti ali halanuntu. Ken moxo kamma, a ga ɲa moxo wo moxo, Sheikh Muqbil rahimahullah, a ken xati Suratu al-Inshiqaq ke kundu, hadisen cabat. Abu Huraira hadisen li ken ŋa na koyndi sujuden ken noxondi, a faren sujudi ken di saxon callendi. Suratul Alaq, a xa sujuden cabati Sahih Muslim ne ŋaniya. Sasa gata man nuxan cagene katta Malikan ku yere xunne. I ga da Suratul Hajj sujudi hillandi kebe ko. Imam al-Albani xa da ken lampiyen koy. Xa da ken hadise, Amr ibn al-As hadise ɲa na da ken lampiyen koy. Aw be ga kun kamma keta, sujudi dingira no ku 14. Ga go kun ŋa i sabatinte ɲa gani. Allahu a'la wa a'lam. Faslun, fatan panci ya ga diga munu, salatul janazati, salatul janazati, badin calle, mannati hurin calle ŋa. Fardun kifaya, mannati fardu kifaya. Farla ɲani, maxa wase fo gani. A maxa wase kan moxo, yogo gana sigitayi, yogonu gana sigitayi, a wa xenne kuttum maxa. Wa qila, yogo nti sunnatun, sunna ɲani, hardi, hani fardu kifaya ke a sahanten ni. Hure nan callay, o gana waxi huren toxono ŋani islami, o ga ma sallay, o suwa junubi ni few. Soro gana kite, i ga sallay, junubu ŋa xenne kuttum maxa, kifaya ke a sahanten ni. Wa arkanuha, nanti furun jalle a gomboŋo ŋa, khamsatu, karagwani. Al awwal ho hana an-niyyatu, ŋanniye moxo siri. Aran kil nan tampay salli ni ke hureya, ti hurin calle ɲayi. Athani alqiyamu, an nan cigi, an na mata un tan calle hurin calle ndi. Athalithu atakbiru, sikkandi kabari wu. Wa huwa arba'u takbirati. Nanta a kenni kabaru naxati ay. Na Malikan ko madhabi ɲani ke, kiyani hube gani mashhuru ŋa, faren padi sunna ga. Kabaru ŋa naxatoy. Faren ke ɲa dabar Najashiyu, a golle nga bu ken xa kamma, hurun calle ŋa na ɲa kabaru naxatiya. Malikan ko kun ga da siti ke ŋa moxo be ma ga ɲaana gomboŋo ŋa, ma ga kayni gomboŋo ŋa, ken xa cross ne ŋa do ken xa yi. A ti, wa idha zada al imamu khamisatan, almami ŋa na kabari yan jidi na karagandin ka hay, lam tabtul salatuhu, a sallen ta bonno. Xa, wala yatba'uhu man khalfahu. Soronta wala da batiyan ken kabari benu ga do almami batiyan. Wa yusallimuna, salamu alaykum wa. A ke ŋa ne do karagandin battiŋa. Wala yantaziruna, ti nta hara a killo hayinona. Ko i nta tirinkana. I kumbo gene bakka yana salamu alaykum. Bal an ga na Ahkamul Janaiz lil Albani. Awa hadisu, nan tara ko bane da awa hadisu ŋalla ɲa on kanangi walla ɲa be di faren ga kabari. Nawtu naxato karago tumu ɲeru ma kabu. O ga ti kabari ye. Hurun callen kabari wo. Hadisun caha manan daga kabuy. Xa tonŋu ho popilanten ke, ho wurginten ke, almashhur, ken ni naxatu ay. Yalla ŋa na dabar na soron xaraŋundi sunna ŋa ganta ɲaana balbala, ganta ɲaana mankan yeru gumaran kattey. Asire ni soron na tu nanti, o ga xoro ke moxo be kama nanti naxato bane ni ken bane hete. Xa gana ya dingira no ay no. I ga ti no xoro ke ma turi. Ke xa giro wati min na xay. Hakilun garanta wutu. Ken biran na teren ke ma soron pakilun gana kata wutu xati kebe. Wa yustahabbu raf'ul yadayni fi takbirati al-ula faqat. I da xanu an nan kittu murgi kabari hana ke bane kotti adi. Wo da ke digamen ŋa, sunxasun jalu kabari yan kibarendi. Imam al-Albaniyu, a ra ke a jitandi Ahkamul Janaiz ke noxondi, nanti hurun calle kittu murgini do haram kabari yan bane kotti ay. Naam, hurun calle, a do ke bane Ibn Umar, a sabati, nanta ɲi kittu murgini. Yelli be gana ɲaga do ken batan, alhamdulillah. Xa hadis marfu'un tan Albani digamen noxondi nanti, fare ɲi kittu mutu do hurun callen kabari wo ŋa. Wal ibtida'u bilhamdulillah. Ti hurun callen xa, an ga na ti Allahu akbar, an na joppa na ti Alla tige ɲa na ti alhamdulillah. Sara gume ke ti, an na ti alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah, ken palla na ran duwa ŋen ko. Malikan ko mazhabi ɲa nanti Fatiha nta xaraŋe. Ha, hurun callen noxondi ya. Ke kundu, Maliranŋe maxay. Malik da bugani Muwatta, nangiri Nafi', nangiri Ibn Umar, silsila dhahabiyya. Digamen tol hadise ke sahayen ŋa, sahayen ken paɲani. Nanti Ibn Umar maɲi Fatiha xaraŋa, a maɲi sora kappa. A maɲi Fatiha xaraŋa, ma sora hurun callen noxondi ya. Ke adi Malikan ko daga pillen ŋa. Tuwana yo woti la'alla Ibn Abbas da ke ɲa mu. A ke ŋa salli ti soron ŋa, a bangandindi ti Fatiha yi. A ti, nda ke dabari ya li ta'lamu annahu sunna. Ku do xana nanti sunna ɲa. Ken ni nanta da Fatiha xara hurun calle na bangandi. Ku do soron na nanti sunna ɲa. Ken ŋa hurun callen xaraŋendi mane xay, dunda ye ɲa. A ri riwaya ŋa Nasa'i ne ŋa ni, a sabatinte ŋa ni. Ibn Abbas da Al-Fatiha xara na sora saxa kamma, a ti sunnatun wa haqqun. Sunna ɲa ni, tonŋu ɲa ni. Ken bire, an bara keta Ibn Abbas, a da Ibn Umar xibaare ke ya mugu, ma mugu ban, dalilu sun to ma ken ŋa. To ana yo ga digamen ken ŋa ta. Xa hinga nari kundu, sayba yogo maɲa dabari ne, Ibn Umar. Ibn Abbas da dabari, a da wurugi kata fare ŋa nanti sunna ɲa ni. Wono may dabari ni ken bire. Ha? Ken bire, hurun calle na Fatiha xara di. Sunna bane heti de. Muhaqqiqina nun na walla nanti wajibi ɲa ni. Bal yogo nti rukunu ɲa ni, xo sallen kutten moxo, boy na xa toxo ni salle ɲa ni. Faren xa ti la salata liman lam yaqra bi ummil kitab aw bi fatihatil kitab. Sallen tafsiriyan da an ga ma Qur'ana saxa ra ma kitaabe ke maxa wasanden cora, Alhamdu sora, sallen tanda. Kuru jallen kan sallen ɲa yi. Ken bire, ke be ga ti n tasaaba ŋa ken ni nanti rukunu ɲa ni Fatiha yi, hurun jallen di ba, ma hurun jallen tanandiya. Mani ga ni sunna ŋa na sora saxa kamma yi. Hurun jalle na jille sora saxa Fatiha ga kamma. Ken ni ken ŋa. الرابع الدعاء للميت بإثر كل تكبيرة. Nan duwa buren dangani kabari su tabendi. Moxo siri. بأي دعاء تيسر. Naam, duwa su gani wa maxa. Xa nanti ولا يستحب دعاء مخصوص, nanti ma xanu an na duwa xirgante wutu, yani duwa wunu caha fani, duwa wunu duwa gile, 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 gile. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله katta a ken panna. Ken ɲa ho xanunte ɲa yi. Na i be ga ma tanga, Alla duwa tana konna, Alla duwa ŋa soni kan xanne, Alla duwa ŋa xanne tana sudi. An garantay ke duwa gile dangani a ga sawat nanti faren da ko hurun callendi. Ken ɲa ɲaana fo xanunte ŋa diina da sere me ga ho be kono ti yimme. Xa lakki ŋuɲinte ɲa ni, a ma ɲa lajimi hoy karta nanti manga da ke ɲa ko an garanta dangani ya. الخامس, karagandi, السلام. سلام عليكم ke hurin callendi. ويسلم الإمام واحدة عن يمينه. Almamin سلام عليكم ta baane a teyen baŋe. يسمع نفسه ومن يليه. A ni me mugindi سلام عليكم, a do sere be ga karnay. Dalilun ta ke nanti ومن يليه, a do sere be ga karnay. An ga na Ahkamul Janaiz ba lil Albaniyu, a ti hurun callen سلام عليكم ni gundo ɲa baŋe heti few. Hadisun dari ti hurun callen سلام عليكم ni maniya gundo ɲa ni. Wo da tirinka kaset nda xara lemu ga soro na tunu kamo. Soro ga mun ga da batte ŋa kin alamul salama. A ti i ga na wara an ga tirimbe ba kay i ga na tirimbe. Kan tan سلام عليكم. A sunnan ken ni hurun callen سلام عليكم di ta baane ay. An noge, an teyendi, an na gunda, an na gunda. ويسلم المأموم واحدة. Almami ɲaxa maxa do. Sere su ga salli do almami batte ŋa, a toxo ne المأموم, i na ti almami hallanko ŋa salli. I wa سلام عليكم, hurun callendi سلام عليكم baane ya ni. يسمع نفسه, tan nan do a mugundi na ita. فقط. An na ɲimme baane a mugundi na ita. ولا يرد على الإمام. An ta nan na salamu ke sagandi almami ŋa. الباب الثالث في الزكاة. Ma tu gara ken tigere xonne. Babu thalithu ɲande. Holla ka sikkandi jakkan pindi. وهي, i ga na tanda jakka ken kundu, عبارة عن مال مخصوص. Taxasi ya ni bakka naaburu xerexerente yogo. I ga na ti ibara na fon taxasi mana na hompayi. Wo na tanda jakka a hayinden na do naaburu xerexerente a batten ŋa. A taxasiyen na do naaburu xerexerente a batten ŋa. An ta do naaburen cuyi. يؤخذ من مال مخصوص. I na jakka lagana bakka naaburun ci hayo go a di. A ga na liŋa na Soninkan xannen di. A ga na liŋa na naaburu xerexerente yogo. Ken naaburin xerexerente ma ken naaburin ci haga, إذا بلغ قدرا مخصوصا. A ga nda kiɲe jaate yogo yi. Aya wure ni jaate xerexerente yogo yi. في زمن مخصوص. A waxati xerexerenten di. يصرف في جهات مخصوصة. I na rono teŋeraxa xerexerento ɲa yi, mana a rono loraxa xerexerento ɲa yi, an ta rono loran cuyi. Wona ke fahamu siri. Jakka an ta rono loran cuyi de. Masalan, ke Jamiyatul Khayriya mbi be ga sanko maxa lenki. Ma ke kitti kawme gabo maxa lenki. Seren nanti xa daga jakkanun koyi, woni ro xaran kompondi. Xa daga jakkanun koyi, wona ro killi dabari yandi. Xa daga jakkanun koyi, wona ro gedi soxeyendi. Sadaqatun jariya, jakka ro rahet ko. Jakka lono, loraxa xerexerento ɲa yi. Nonun cegi. Allah ya mendiro kunni girami. تجب على الحر المسلم. A wajabi hoore ɲa islami ga ni. Komen bogu ma bogu, komen bogu. A ken ni hoganta ma ma kempe. A ga na ɲi sasa. Komon kaccen ta kan. Kome heta kamanna. Ay me foni duyi. Hey, ana buru jakka ŋa ma boga jakka boga kande kadi. Hasara be ga naŋ araŋ po hetan duy. Yogo afo naŋ, araŋ daŋ na ko gusu feewu. I na ru kiɲe na ti jakkan takko me naabure di. Kembe. Naaburu xali hante na, araŋ kama ɲugo naaburu ɲa xali hante nga. Zakaran kana aw untha. Jakkan ga bakka silaami hooren naaburendi, i go a gani ba, ma yagari a gani. Sagiran, ha, diga men na do kiyaye. Lemine ɲa gani ba, aw kabira, ma xirse ɲa gani. Aqilan, haqilante ɲa ni ba, aw gayrahu, ma kentana. Mana hara ga naɲi, tuurinte ɲa ga naɲi. Nanti jakkan bakka naaburendi ya. Yere mi soxo nga tono na kedi, jumhurun na walla, nanti jakkan bakka lemina bucine naaburendi hara ga ma balahi. Mane xani, i ti jakkan di naabure ɲa haqqe. Jakka na naabure ɲa senondini. Hari lemina bucine ke xalibe nga wurga kamma, xanta wurgini bakka naabure kamma. Tuurinten xa, i ti jakka nga jaba naaburendi ya. Woni jakka a jonginten naabure ɲayi. Naabure ɲa seno honayi. Hari ke kama hakkile gante xalibe nga wurgi bakkaya. Ke kom du al-Zahiriya, Siddiq Hasan Khan, al-Shawkani, Imam al-Albani, i ma du ke. Tana nunga kahiniya, gelle salafu nunga. Nanti hadise be fare nga ti xalibe murgi bakka. Leminan tuminne nga magana balahi. Ado tuurinte magana bugi tuurinta gondi birabe. Xalibe lanta wurgini, fare lanta xalibe murga kamma. Wonati xalibe murga kamma suudiya ganta jakka. Bi ayi dalil? To ana xoro kuwana i na dalilun kinanga. Nanti aya logon to benu gara Allah gati, "Khudh min amwalihim sadaqa." Ama hobo go hoti. Ma kembe. Ka sembira ga yogo ano ŋaniya, yogo no ga sembine ke ŋa do lemina bucine batte ŋa, ke ŋa hadise to ano ŋa i da xata, i ma du ŋa sahaye ŋa. Keni mane ga, nanti alyatimin naabure. An ga tu sere ŋa na alyatime ŋa bire su kenne na ma balahiya. I ga ti alyatime ma balahiya, ka balahi su alyatime heda i ga ta. Alyatime naabure nanti xani yillan kuppa danganiya, jakkan na maxa da gi gani ɲama. Hadise mana. O kewa fuqaha nu ɲogo maxa dalilu i nanti fare ɲimme da ko nanto maxa naaburen toxono ŋani. Jakkan na maxa kenda ko jakkan ŋa jabinte ɲanati. Ke hadise alampunte ɲana ko hadise to ano ŋa da bangani mo Imam Albani o kahini ko ŋa. Kembire. Hadise ŋa na ari nanti xalibe murginte ŋa bakka tuurinte ŋa aro lemina bucine ŋa. Jumhuru nda wari nanti jakkan ken takkentati. Salafu ni yogo no nanti hani de. A ga ta wurga, wurga su ay feew. Hara naabure jakkantati. Wadi yame ga famu. Keni masail al-ijtihadiyya ɲayi. Be gana hube wari ando Allah naxa. Yonkilun kamma ga haya ga jitanda ti dalilu nunga. An na ardo ken battenga. Bawoni aya logon to ku, ma hadis logon to ku, bire no a wasene. Masalan yogo no, bire masalan yogo no. O sugule bo hogari na hobugandi. O sugule ho ayi alli ana kaman toxi battendi do masala ke battenga. Wala kembire, tuwano meso xira ɲani ke. Fa nisabu dhahabi 20 dinaran. Kaŋŋen nisaabe, 20 dinaari yani. Manna ken mara, a nan caxan maxa. Sinen na ɲillay, ken bire an na jakkan bugandi. Ken ni mani me xayi, 80 a do gramunu 5. Miso xelli 12. Miso xelli xa ho jitante bi diqqa. Korosindana xoto ga da koron konci siri, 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 80 kilo gramu 5 yani. Awo sahante. I na ti mani me, men xalle, 20 men xalle. Ma mungu 20 men xalle. Wa nisabu alwariqi, xaalisi xullen nisaabe, 200 dirham, 200 dirham yante, 200 dirham. A xa wa gemme, 500 a do gramunu 5. 200, wa ko hurgunu. 500 a do gramunu 5. Xaalisi xulle ga na ɲa maxa. A ga da sine ɲa sakka goro hure. Ken bire an na jakkan bugandi. Wal wajibu fi dhalika rubu al ushr. Wajibe ga ni ku xobe hondo ku gage honu i kundu. 10 taxandi naxatandi ɲaani. Goro 10 sugari, mani me? 30, voilà. 10 ize, 30. Taxande nda taxande. Gambian xaalis ɲa no 30. 2.5%. Ok, ken bire, wo na jakka taxande moxon pone yen koy. Xaalisin jaate su ga maxa godo hure kata. A ga na i jakka ga nisaaba di xiimandi, ken ni dunan digaame ay. An ga na su ka ho me, a machine ga maxa, a wo ne ne, an na divide by 40. An na taxandindi hon katu, na ra na xanendi, 40 saada. Saada baane ni jakka. An ga na 5000 gode jakka bugandi sasa. An ga na divide by de sasa 40. A tele 25 ga kina. 5000. An mane kina nga? 25. 10000, an ga na katu 40 saada, an mane kina nga? Ha? 150. Awa kunnu ɲene, konti ke ga na ɲa joni, manga moxo ga na jaxasi moxo, an ga na divide by 40, an ga na 40 katu 10, maxa sire tirnandi jakka ni mani me. An ga ra taxandi 40 saada ti masike ita divide by solle kebe kundu topan pa karon pilliya. An ga ra ken campa an da 40 naxato an da 0 la kane. A ga na bugandi ken ɲa 40 jaada nga jaate be ga bo kundu ken ɲa nan jakka. New ma ga dangini hankali bo. Ken bire xaalisi xullun xa. Xaalisin kayitu. Time kiɲa. Ha? Ok. Laalo gana katara tirnindu kunalli, wona waati bucini ne wara ne darsu, kano simman wona darsu ke kuto wona tirnindu lo, wona tirnindu lo no ŋaniya, ma kempe. Kenya na hosu so so. A gana hara, a gana mungo, gana time ke kari ka ɲeme, aya ni kenya. Ha? Ok, tirni ŋan kime maxa. A gana konti mi tunu kira gi ma tummu. Anno ko bonci anno sigindi. Wala a? Ma kempe. Das ma usreni kenye. Biro so wayt mo ko no harati. Sasa kaŋŋe do xaalisi xulle ra kuwa ko yero ko ne. Kaŋŋe kaŋ ɲaxa dumbe, xaalisi xulle godo hure. Ba kuwa jakkan kono danganiya. A warri bogu na daga 10, a warri dabanon karanga. A maxa ho kono an danganiya. Mane gani bawni kembire, xobe ɲanati kaŋŋe do xaalisi xulle ɲa. Xobe ɲanati kaŋŋe do xaalisi xulle ɲa. Kire ɲi no ŋani. Jaxawalle ɲi no ŋani. Ku ɲi no i ga xobo ɲaana na ga xa loxo buru ma ga dangini hakkandi buru. Ko hana. Hillandi qimantiya fereng i ma ɲi yukanceniya. I ga ti fulus. Ken ɲi irige do kiri ku da xaasi kullu koy qimantiya. Saxa xencententiya. Ke yani i ga maro xencaren noxondi. No. Xarana xaru ken xan dangi te nan to dan ku xaasin kayit nu kunu ti jakkantiya bawni kume ɲi faren ŋaxati ŋa toxo ɲani fulus. Subhanallah. A kama ma waro xaalisin taarixun batte ŋa na wara da batte ŋa. Kaŋŋe do xaasi xulle ɲaɲi islami gudo kahir dugu suyi few. Xobe hendo gage hon. Lagarun ŋa kaŋŋe a jeppe tubabunun kara. An kaŋŋe nan xobe nan gage tayi. Soro kita kita an da an kaŋŋen taxundi maxa. I na kaŋŋe ke ximanca kayiti ŋa i na kina ŋa. An da ga yo ken xobe ti ken ŋa. An diga me ke famu. I kundu kaŋŋu mu kunu i transfer i ni i haraxu me. Xennen kannen danganiya. Banki mpaga joppe kundu ɲayi. Cekki ma mpaga joppe ken mo wari. Banki nun di i kayiti sahanto ku, i xaalisin celen celen ku, i dawtu bakka kaŋŋen xencare ɲani. I dawtu bakka mane xari kaŋŋen xencare ɲani. Ke sabu dangana o mo me soxe ɲi tuwano naxa. Tuwana su ay jima'un ŋa a ga gollini sere gi halle hayni. Nanti kaŋŋe a do xaasi xulle jakkan xenceni yay bawni. Iburantaro nanti kaŋŋe ngani ma xaasi xulle ngani. Iburandi nanti yanɲi xobe hondo gage honga. Nan kiɲe place Imam Maliki ti soro gana guya ɲaɲa mena ga xobe hodo gage hoy. Guja, guja kawante. Xanda kiɲa ɲa xobe hodo gage hoy. An ga tele te hon ko wati guja ɲayi. An na baren ko wati guja ŋa. Ha? I na ta ɲa ken pute, i na ti ino jaga guja no sikki. Ken guja ko jakkan bakadiya. Wodi ga faham. Iburan na do kawontaxen pa junga kayiti be i ga xobene tayi, i ga gagene tayi. Ma mexe be i ga xobene tayi, i ga gagene tayi. Ma jortin cuga duɲeti kebe i ga gollini tayi. Gambia dalasi. Kempe ti hoy Amérique, a Gambia. Gambia ga dalasi jakkan bakkadi ay. Bo ina no xobe hondo gage honga. Wona xencene maniya, imma xaalis xulle, imma kaŋŋe, to wano me soxe ngaro kumbatengo. Imam al Albani dawari nanti ximan ta xa xaasi xulle. A ximan na loxo. An nan xawan jakkan ken cine mani meya. 90 gramunu karagi. Ken xima gana kite an maxa xaalisi kayiti mandi celen celen manundi i budi manu noxondiya. A gana sine ɲa danga, sine ɲa saxa maxa na jakka maxa. Ibn Baz a ra tana gello xaranmoxonu gel mamlakatu ano xoro yogono. I kunti miskinon na hanga hubeti. Gelli hube ganjo jakka wajabindini sire xaalisi di. Kanŋe ɲagani ma xaalisi xulle ɲagani, an nan xaalisi kayiti manun xence kenŋa, an na jakkan xence kenŋa. Kendi xaalisi xulle ɲa. Xa xaalisi xulle na jakkan ɲa miskine ɲa i joyedi. Kamo karagi, 90 gramunu karagi. An ga ti ke ga na kite sire maxa jakka ga jaba xaalisi noxo na gana sina samu. Jakka buganda na taɲeme. Miskinon kun na hanga bakari. Xa miskina gabe. Xa an teliya xo ɲuri a ga jakka bugandi hori a na hari bane. Xaalisi ke ga loxo buru. Imam al Albani do tananu benu ga daga nanti jakka nan xence kanŋe ɲayi. O daga do ken madi habe yayi. Xaalisi xullen ximal loxo en danganiya. Amma ga ɲaana miskino yogonu jiban paga. Miskino yogonu ga daga taxu nango jakka ga wajabi kama boyni honti maxa. Allahu a'lam wa a'lam. Tam gina kam mo. Honne way, wara honne, wara honne konno. Mitun 10. O kono har mitun 5 kay, wona e kama ɲugon tirinde ge hay. Naam. Ok, a ga da nisabu ke jaaten ko nanti rubul ushur, tammundin taxandi naxatandi ɲaani, o ti ke ɲaani, an na xaalisin caada, 40 sada, sada baane su, xaalisi su si hadi. Ke ɲa ŋe me jakka, hara ŋa nan kaŋe ke garamu ma ɲa bugandi, manga da xaalisi wulen garamu ma ɲa bugandi, a katu 40 sada yi. Sada baane ɲa ŋe me jakka. Idha balagha hawlan kamilan. An naaburu marante ke, kaŋŋe ke do xaalisi xulle ke, ma xaalisi kayti ma ke, a di i mexe maanu beenu ga, xobon ga ge ɲa soron kittundi lenki, a siina timmante naɲi, a taaxunte ŋa ma, siina timmante. Wa kana milkan kamila, a ɲi xa ga di a ɲa marante ŋa i mareyen ko timmante. Ke kundu, sahaba ɲaana i digaamu yogonu di, cross ne ŋa ra batte ŋa. Milkan kamila, sere di xaalisu no xali hanga. Ay, a ɲa marante niya, xa mare ho timmante ti ke ŋa. Xa tambo, Malikan ko maxa, cakkanta tambo di, xo ga ra wari ke, Muqaddimatul Izziya sharahandi moxo ke, a ga ra ke milkan kamila sharaha. Xa ke kundu a sahante heti. Imamuna Ibn Baz, Imamuna Al-Albani, Ibn Al-Uthaymin, o da ni i su da tambon ŋa, i da a saxundi saxu moxonu filli ay. I di tambu birante ma tambu karinte. Hari i su ga ma tambu birante tambu karinte, i da hon do tambu moxon ko, a sagene katta ke taarifa ya. Tambu birante do tambu karinte ken na kam moxo ay. An tambon ŋa na ɲi sere. A ra wa tugana. Nambarante heti. Alla wa kittay. An jakka bugandi waxati ŋa na kiɲa, an na ken tambo jakka bugandi ne, boyen tambu birante ɲaani. An tambo ŋa na i serey. Ke laharo ɲaani, xa nta maxa fere, tambu karinte ɲaani ken. An ta ken jakka bugandi, ma ŋa na kita birare. An tambo ŋa serey tugandan xote. Matilun. A ke, an ta tambo tugana. An ta dawara an kor tambo ke kita. An ji ke ta nan tanga kita. A ra wa ɲaana na kita, a ra wa ɲaana ta kita, an ta ken jakka bugandi ni tambu karinte ɲaani. Ken bire, jakkan cartin pe nanta, an maranten na ɲi ho ŋa, mare wo timmante la, mare ho kontonte yimme, tambu birante, an na ken jakkan bugandi ni. An na tambu birante jakka, tambu karinte, nambarante an jakka, an tambu wa ke ŋa, maxa tambini ken jakkan bugandi. Miskine fo bon tamaxa, daru ho a ɲa maxa, a xenu jula xondi. Alla ga no kisay, benu ga xenu, Alla ga ni girindi. Ino, an na ken jakkan bugandi mana gaye. Ken ke, yalla ngam hari yambari ken ke de. Fa naziratun ila maysara. Naam. Tas mon jigere. Naam, kama ɲugo mandi yatin ne ɲa maxa. Naam. Gambia gode ke di dalasi. Naam. Jakka ke na joppana, to ano me soge ke di, imma wonati 500, a do garamunu 5 xima xaasi xulle ga na kite sire maxa, a ga ra sine saxa maxa na jakka maxa. 500. 500, a do garamunu 5. 200 dirham, 200 dirham. Monati Tansege do garamunu karagi qima. O daga nanti, o ku gara karabe nanti kenya jitante. Mani me? Tansege a do garamunu karagi qima kanŋe gana kita maŋa. Ŋa mu tampille men xalle yani kenŋa. Kenŋa na kita maxa a dala simma, ken qiman dala simma ŋa na kite an maxa. A gode, Gambiyan gode, ma CFA, ma euro, ma dala, an da mara na taxundi sine dangay. An na kenya jakka magandi. Xa wure he nanti o telle nanti a tampille gode gana kine sire maxa, tampille dinare, ga tampille dinare, o tampille gode. Mi gati 200 dirham, a wo ken 200 dalasi gana kine sire maxa. Ma 200 euro, a kempe. Yo, kanŋen xa, dingira nta bana xima. A ɲa o Gambia no, o Sénégal, o Mali no. O kanŋen taxande cu mexelen. Nta sere xabila toxo kono ni bonondi. Xa yaxarun do tagandano ni si jaxasi meri few. Donc ma yaxaru ɲandi ga ma tagandano ɲandi ga ma. Kanŋen ta di few. An ga ra kanŋen ŋari su, a di ko ama. Giri mo ɲalanu. Dama laxu soro i ga da kanŋen ga wo me na xajana taxundi. Mi ga da taga i korun danganiya. Ken xa ɲimi ma taxu yure. Ha, tagandanu kuy gonna ina ilana de, ina ga sugullen, ina tana daga ke gollen xote ɲa, anta ken fini bito, ni ken ke ni taxundi. An ga na ri an xaraɲi ke jaten me kat, ina ga sugulli mantaga. Ke ba ina guri se ɲen noxondi, an kalle ke na ri. Aron kana lay de. Kan golle ke a dan seren peɲen burma ga dangini hakken. Nafila, naam. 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 Juman kota, an daga an da misirin kuɲinden dabari. Naam. An ɲila rakandu filli kappay nahila. A ɲa naxato. A do juma ŋa na salli. Naam. An kan do juma na latu. Allah dan an daga dabar an kan ɲa, an ga dingira an do juma na latu. Nahila ke dabar miside ke noxondi. Yes. Yogo nti an xawa naxato, yogo nti hillo ke ya wasani. Naam. Naam. Juman kota, yerdo almamin garini, nahila siginte tama, a rakan jate tuyinte gani. Faren ga da fasanguntaxun kodo juman callen ŋa. Gelli yan xiyu ŋa na du senondi, na ta koli londi, li hane, an tere, an ma setu, an ma soron naxa, njaga bakame kundu, an taxu nan tinto almamin ŋa, an kuru, an terinke. Yerdo an ga kuru nan an bila terinke, bila garani, wa sallama kutiba lahu. An ga ra hon celle Allah ga ra nta xello kebe. Ke sabu dani, Imam al-Albani wanda ke sunna birandi, i di juman kota ŋa rini a ga sallini ma almamin galli. Juman callen kota sunnan ni an ga na katu jate be sallini ya. Yehiro almamin bila garani. Bidiya ɲani na sigini nanti a rakannu filli ma naxato. Ken tano few. Imam al-Albani da ko tamam min nan noxo nanti bidiya ɲani. Jillangara hillo a dangani. An da ra nta xello ke ɲa di. Naxato a gani, sego a gani. Ŋa ma mugu Ibn Umaru ɲa rakandu segi a sallin. Yerdo almamin bila garini. Ken Qur'ano man. Sere be ga na katu jate be dangani ya. A ken cunnan ni ke ɲa. An dugu ta halle hadisu benu ga tini, yalla ŋa na salli misiden di hillo, an ga na sallan bange naxato. Albani digami kama tamam min nan noxon nanti ken cahante yete. A ga liŋa nda hillo salli miside ke di, a ga liŋa nda naxato salli miside ke di. A ga liŋa nda hillo salli an daga hallan kandi, a ga liŋa nda naxato salli an daga hallan kandi. Xa nahila su si ha su siren nan kan ɲa diya, dinan ta misiden ŋa. Juman calli halle ba, ma farlan callun kane ba, mi halle ba. Nahila su ho siren ni an kompe ɲa yi, a barajen nan xora misiden ŋa. Naam, wallahu a'lam wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.